APHLC atum ke kehai aphan le election kapathu kali, Jotson Bey. Singhason MAC constituency arlo Longthom adim CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kangpu. Charting arong pen Dungkeklangso atovar kaselam amuke vangve. Kardom, pini Karbi Prime Time birta along pen neli Thare Sarnong Klarhanse, non birta angton pen arju-ik tha. JI Kathar kechalin asong mate APHLC asong ke election kehaiji aphan le song kaparjap kali. Athe latum ke government a-agent pusi Jotson Bey pen arbokpon. Keremji election si pathu ma. Kehaiji aphan si pathu kali JI Kathar atum ke. APHLC ke kehaiji aphan si election pathu kali. Lake neli motto ningjelo, government agent, government pilo neli hang. Dak ke ASDC helo. O eran re pen hemprek hangbom. Dak KSA atum dolo, KNCA atum dolo, kaprek asong atum dolo, hangrap pen lo. Seta ASDC si leading part pensi hemprek hangbom. Ahoi adui aphuthak ta dak ningjebom. Lasi labangso ASDC aphan pivir nai pute Congress pen ta un-e, BJP ta un-e apot regional party janjan si pivir nai pusi JI Kathar aphan sar pidetlo. Lasi election hai tame, hai tame, sorkar pen alang ali longbomlo. Lasi hala methang jung jung ali abang longbomlo apot klembom. Hala helo pen ali longlo. Alang ke corruption case dokok pen ajoksi ningkan 8 retired det pen pension longle. Neliphan ma methang masi nangji thang. Neli arjulo pi pulo neli pension longle. Oh, bang keklem tap akam neliphan nangkoilok amat neli ke pension long-edem ti. Amatsi neli pulote nangli lason lo pulote High Court along case pidetnon. Ye he. Tarun Gogoi aphansi chordombom, chordombomlo kam chokche. Aphi ke government chelarlo. Sonowal pen non Himanta akehai atum aphansi chordom chordom thulo, pension longloklo 2019 ke. Amatsi non ke langdam-etlo pute, la alangli abang ke BJP government ba Himanta aphan abang ke arkan nilo. Sui nilo. Lasi hala bang pinkhat aling si klem. Hala lo nelitum kethek amlong. Kehaiji aphansi election pathu kali. ASDC aphan pivir-detji aphansi bang adaito pilo arpu pilo halaso ateng si klem. There niphai 11 arni Singhason MAC constituency arlo Longnit along Forest Beat Office, Market Shed lapen Forest Inspection Bungalow CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpupontanglo. Singhason MAC constituency ahavar lake Longso Kangthu alangroi kedokok ajok angtan kejui kelang atum vangpik an. Lapen Longso Kangthu alangroi ta Karbi Anglong along anong kachethangklong kejui kelang adimlo. Lasosi angtan pen kevang atum kesang adim kejoi keji aphan mesen pen Forest Inspection Bungalow kimponsi pini There niphai 11 arni CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpuponlo. Lasonsi Longnit ahithi mate Market Shed lapen Longnit Beat Officer sitame ingpuponlo. Bangso kachingthur asai keklemtang along kangpu ahut Singhason MAC constituency a MAC mate EM Amarsing Tisso, Prodip Rongpi, Lunsing Teron, Roton Teron, Mongol Sing Timung, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi, MAC atum Richard Tokbi, Ramsing Timung, Secretary Nirola Phangchopi, DFO Jogonath Rongpi, ACF Bikrom Rongpi, Ranger Rajen Rongpi pen danglok forest asai kam along saiphu atum chetongdun ringti. Bokolia PWD Road Division keparlo Charting arong lapen Dungkeklangso kacheleng atovar kaselam kaso-oi thektik lapen amo kevangve aputhak usuka atum aning kangsamse. Contractor Milan Dutta aning hang aling cheplangsi mate amethang ale aphan chemathalok pen tovar asai keklem kaso-oi thektik anlo. Lasosi kaselam ta tang pameme angkosi henodun-etlo. Lasi lason a-contractor aphan ke ingsai nangji pusi usuka atum kehang pon pado. Athema labangso atovar aputhak Karbi Anglong Autonomous Council along tame pinpur alo pajirdamlo. Sitame pini arni anta thangnat akangsai longlelang lapen SDO Rajen Engleng tame rong arat kejoi ke avarsai longnangji pu kamatha kave ajoinesi contractor Milan Dutta aning hang aling keklem sitame thangnat ta pudundedetlo pusi USUKA atum akoi pipon. Non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dhin mophit puthot birta along vangthiklo. Presbyterian Church Arting Arong amondoli asai hem me kecho lapen lakh 3 sose ahormu kanohok abirta pherangke Onarson Timung pen KAT News asai hem along birta nangpale. Nijang Karbi Anglong ahempi Hamren rongsopi pen kehelo kilometer 40 Meghalaya ahoi Arting Arong along Presbyterian Church mondoli asai hem There niphai 10 ajo porphai 12 apor malom me chodetlo. Me kecho lapen kachoteran abirta kelong pen Tongsekot Tebok Terai amonit atum kepamep lapen kerapdunji aphan penang an bor-iponlo. Bonta me kecho ahir kangtangrak ajok thangnat ta rapdun un-edetlo. Kadokave kijumnei ta lakh 3 sose ahormu horta nahok nanglo pusi mondoli Jalen Sarpo ahin pen KAT News apherangke aphan nangpachinidun. Minority chairman aphan ta nelitum kachiningriji ning hang lahelo, non nangcherapdun thek asonte. Si adim aklong ta alangli ning keme pen nanghumri asonte pusi alangliphan ta chiningrilo. Non Arting Presbyterian Mondoli asai hem ke tuvi bi 12:30 malomsi thekpon longlo, the kecho kecheng ke thek un-e, ha me nangcho thedunglo ponsi thekdun longlo. Si bi 12:30 bi si laso malom mi. Pen ame abang ke koson pen koson ne hala abang chininedetlo nelitum ta. Atheke jirlo aporlo, ingsamrilo, rongrup ta mek jang-et sang-et aporlo apotsi koson pen koson ne ame abang ke chiniponpedet. Nangtum pen kopine kahunthe meme lason do ma? La me kecho aphuthak. Komatne? Lapuson ta nelitum chechar damde. Koson pen kosonlo ne, athe laso ahut ke rongrup kejoi atum ta avedetlo. Amatsi chiniponpe. Te ko-an bak nohokji ladak lo? Ladak ke kanohok dam ke langdamlo pulo tangte generator pen sound system, mixer, ampli, laphan hormu hortar, kaphleng harlung, phule phukok, solar, la kadu tin, cement, la kadokave lang amtheilo pulo tangte lakh 3 ra suri 40 alom ke nohokpondet. Ante sorkar aphan kopine nangtum kachiningri? Oh, lasi non netum non dak Arting Presbyterian Mondoli asai hem ladak kanohok thedung thetanlo apotsi netum non Karbi Anglong kachariponbom Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang lapen non kedobom MLA Rupsing Teron alanglitum aphan tame netum kachiningriponlo labangso angbong pen nangkacherap kachetudunji aphan. Atheke non kevangji 2023 January ke pastorate ameipi non dak netum amondoli alongsi ingniponji, lasi halabangso ahut tame netum kasiksak dolo, non mondoli along pu non ta kasiksak thedunglo. Kanahok kethedung ajok kevangji aningkan mondoli arta ningkan pharo kechok mate ser mumang katalonji aphan ta ketikuk thedunglo pusi alanglitum pen ningjeponthu. Lasi Team Karbi Anglong lapen Karbi Anglong Autonomous Council Jalen Sarpo Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame mondoli aphan akerap kipiponji aphan alanglitum pen chiningripon. Lapen halapu Karbi Anglong Autonomous Council Minority Board Chairman Augustine Hanse aphan sitame adim aklong along an nangkahumriji aphan Arting Presbyterian Church amondoli arat pen KAT News apherangke athengno nangchiningri dun ringting. 2022 apharman ingdeng 43 State Level Junior lapen Senior Athletic Championship Indira Gandhi Athletic Stadium, Surajai, Guwahati along mesen pen kepaman pon abirta KAT News along birta nangpale. Bangso kapathu pon lake kedamtang 18 arni pen pangcheng ponsi 11 arni an pejut ponlo. Diphu Athletic Academy mate gold medalist Sangpi Pokhila Engtipi pen japon linsi Karbi Anglong pen bang 38 ariso ejang atum chepate dun ringti. Bangso along 34 a-district pen team 37 lapen kadokave bang 959 atum chepate dun ringti. 37 a-team pen Karbi Anglong a-team atum ke position throk an chepalong dunlo. Lasosi nong-e kelong dun atum lake Sangmir Teronpi gold medal kethom, Lakshmi Beypi gold medal isi, silver medal hini, Pramod Hagjer gold medal isi, silver medal hini, Kajir Lekthepi silver medal isi, S Basumatary silver medal isi, bronze medal hini, Jostarson Timung silver medal isi, Dipakar Timung silver medal isi, Bongchin Rongphar silver medal isi, Son Ingti bronze medal isi, Hemphu Bey bronze medal isi, Larlin Timungpi gold medal isi, bronze medal isi, Martina Teronpi gold medal isi, bronze medal isi, Lejir Engtipi gold medal isi, Priya Koch gold medal isi, Samika Ronghangpi gold medal isi, Rengkareng So Engtipi gold medal isi, RD Tokbi bronze medal isi, Sakhet Rongpi bronze medal isi. Lasosi kadokave bang 17 atum nong-e chepalong dun ringti. Pini Karbi Prime Time birta ke lapu-an si kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.